Agressiivne müügitaktika ja psühholoogiline ostusurve väljaspool tavapärast müügikeskkonda viib eakamaid inimesi sageli läbimõtlemata ostudeni, mida kahetsetakse, kuid teadmatusest ei osata ka kaupa tagastada. Tallinna Spiritel on pikka aega käinud naabrite vaen ühe mittetulundusühingu vastu, kes otsib koertele uusi kodusid. Koeri pidav naine väidab, et koerad on kõik tema nimel ja naabrid kisuvad tüli ei millestki. Tere õhtust! Tallinna uudised alustavad. Aastas jõuab Tarbijakaitse ja Tehnilise järelevalve ametini mõnikümmend juhtumit, kus koju saabunud müügimehe surve tagajärjel on klient soetanud seadme või eseme, halvimal juhul isegi sõlminud järelmaksulepingu, ent on hiljem oma ostu kahetsenud, kuid ei tea, kas ja kuidas on võimalik tehingust taganeda. Eriti vastuvõtlikud on peale tükkiva müügitehnika suhtes eakamad inimesed. Tallinlanna Silvi soetas aastaid tagasi kodumüügi tulemusena hirmkalli tolmuimeja. Tehingu kohta ütleb proua täna, et tegemist oli tema elu kõige kallima õppetunniga. Kui helistas ja minul parajast ei olnud tolmuimeja, ta väga teda kiitis igati pidi ja pakkus ja siis ma mõtlesin, et praegu mul on võimalik järelmaksuga osta. Kui suure osa teie sissetulekust sel hetkel see järelmaks umbes moodustus? No võibolla 25%, ma ei no jah, umbes jah. Kuidas teile see sobis? Raske, nagu raske asi. Teda on raske niimoodi liigutada sel mõles mõttes. Kas tekkis mõte ka, et äkki annaks tagasi või pakuks tagasi? Ei, ma seda mõtet üldse ei tulnud mõtetki, sest ma ei teadnud, et niisugune võimalus üldse on. Kuna koduukse, aga ka telefonimüügi ohriks langevad kõige sagedamini eakamad inimesed, paneb Tarbijakaitse ja Tehnilise järelvalve amet südamele oma eakatele lähedastele nende õigusi selgitada. Kui see kaup on nüüd ostetud, siis tegelikult on 14 päeva aega, et ümber mõelda. Läheb mängi paar päeva mööda või viis päeva mööda ja tunned, et tegelikult see ei olnud hea ost, et tegelikult mul ikkagi ei ole seda vaja. Ja selle 14 päeva jooksul tuleks siis lihtsalt kauplejale saata siis näiteks e-kiri või kirjalikult teada anda, midagi põhjendama ei pea. Ja täpselt sama on ka järelmaksulepinguga, et ka sellest saab 14 päeva jooksul loobuda lihtsalt siis öelda järelmaksuandjale, et soovin lepingust taganeda. Kui on see kiri teile saadetud, siis tegelikult tuleks ka esimesel võimalusel see kaup tagasi saata. Hiljemalt 14 päeva jooksul samamoodi. See, et toote pakend on avatud või sootuks ära visatud, ei ole kauplejatele argument kauba tagasi võtmisest keeldumiseks. Kauba väärtus ei vähene sellest, tagastada saab ja tegelikult kui kaupleja on näiteks ütleme, toonud mingisuguse suure mõtmelise kauba inimesele koju, siis tegelikult ta peaks ka ise tegelikult organiseerima selle siis tagasi võtmise. Näiteks järele tulema või siis kuidagi korraldama niimoodi, et see ei tekitaks tarbijale nii-öelda põhjendamatud ebamugavust ega ka põhjendamatud kulusid. Tasub meeles pidada, et nii e-poest tellides, telefonimüügi või ka koduukse ostude puhul kehtib 14 päevane tagastusõigus ning oma loobumisotsust ei ole vaja põhjendada. Kui kaupleja siiski koostööd ei tee, on tarbijal alati võimalus pöörduda tarbijavaidluste komisjoni poole ja esitada vastav avaldus. Tallinna Laulu väljakul toimus koostööõppus, kus mängiti läbi ametkondade vahelised tegevused suurõnnetuse korral rahvarohketel sündmustel. Kaasatud oli nii päästeamet, politsei- ja piirivalveamet, terviseamet kui ka häirekeskus. Tallinna Laulu väljakul toimunud koostööõppuse stsenaarium oli järgnev. Toimub maailmakuulsa ansambli Surev hiir kontsert, mida on tulnud kuulama umbes 50 000 inimest. Kontsert on jõudnud poole peale, kui pürotehnika kasutamisel tekib kõlaritorni süttimine, mille tõttu see kokku variseb. Tuli massiliselt seal kannatanuid, surnuid ja pluss paanika, mille käigus tambiti või muljuti veel kord inimesi ära. Ja abijõud ei saanud nii ruttuligi, pidime või staab pidi siis saama koha peal olevate ressurssidega hakkama. Harjutuse eesmärk oli lihvida asutuste vahelist suhtlust ja protsesse. Kui säärase mastaabiga õnnetus peakski juhtuma, siis on olemas kogemus, kuidas seda lahendada. Raske õppustel kerge lahingus, nagu öeldakse. Täna õppisime muidugi seda, et inimesed muidugi lähevad paanikasse sellise õnnetuse puhul. Seda mängisime muidugi läbi ja see võtab tohutavalt palju resurssi, aga muidugi aitame üksteist ja selle kaudu koostöös ka loome turvalisust. Suurkontsertid on need, mis muidugi alati
tõmbavad meid trimmi ja sunnivad kõikidele ohuolukordadele aina rohkem ja rohkem mõtlema. No kindlasti on meid õnnistatud, et selline suur õnnetus meil ei ole kunagi toimunud, aga kui on palju rahvast koos, siis eks seal juhtub alati. On üle napsitanuid, on vargusi, on korrarikkumisi ja mass vajab ikkagi alati teenindamist. Tänane koostööõppus oli juba kolmas, mis päästeameti poolt ellu kutsutud. Erivajadustega inimestele spetsiaalselt korraldatud festival erisuste erinevused toob vaatajateni nägemispuudega inimeste lavastused, tantsulavastuse kui ka tsirkuse. 20.–23. märtsini toimub festival Erinevuste erinevused, kus etendub neli lavastust, mille fookuses on erivajadustega inimesed. Festivali korraldab Põhja-Eesti pimedate ühingu juures tegutsev Terateater. Ma ise mõtlesime selle nime välja. Ta on selline mitme tähendusega. Tegelikult tahtsime, et ta oleks selline lihtne, et ta jääks meelde ja kõlaks hästi, aga ta on ka kahe teraga mõõg, pime kana leiab tera. Lavastuses on siis juttu neljas pimedest muusikust, kes mängivad orkestrist ja ühest dirigentist, kes selle nagu näidendi jooksul kaotab nägemise. Sa ei pea muretsema, ma saan hakkama. Olen alati saanud. Festivali raames toimuvad vestlusringid, kus muuhulgas vaadeldakse erivajadustega inimeste etenduskunstide laiemat tausta. Festivalil esietendub pimedate ja vaegnägijate Terateatri lavastus, kust poolt puhub tuul, mis otsib vastust küsimusele, kuidas kujutada pimedat inimest laval. Erisuste erinevused on festival, mis tegelikult on keskendunud erivajadustega inimeste etenduskunstidele. Erivajadustega inimesed on ise laval, aga seda on loonud siis kutselised teatri- ja tantsutegijad. Festivali jooksul esineb ka Pärnu ratastooli tantsurühm Silver Wheels, Astangu kutserehabilitatsiooni keskuse näitering ning tutvustatakse neuroerinevate inimeste etenduskunstide projekti koge. Festivali toetavad Eesti Kultuurkapital ja Tallinna linn. Pirita elanikud on juba pikemat aega häiritud naabruskonnas tegutseva koerte varjupaiga tõttu. Linnaosa valitsus kutsub kõik elanike üles MTÜ tegevust mitte toetama. Pirital ühes elamurajoonis on juba aastaid kuulda tavalisest intensiivsemat koerte haukumist, mis naabruskonnas elavaid inimesi sügavalt häirib. Happy Dog Family kodulehel on kirjas, et kodu ootab hetkel 16 koera. Naabrite sõnul on olukord muutunud välja kannatamatuks. Siis see väljaheidete, loomade väljaheidete aroom või noh, lehk ütleme, siis tuleb otse meie krundile ja see on võimatu. Me lapsed ei saa väljas olla, me oleme liivakasti liigutanud ühest aiaotsast teise. Me oleme sunnitud patuudi ära tõstma ja noh, ega see tõstmine aita, sest tuule suund on ju noh, nii nagu ta on, eks ju. Aga praegusel hetkel me nagu ei leia enam ühiskeelt naabriga. Kui me kedagi tahame aidata, siis kellegi kolmanda olukord ei tohi halvemaks minna. See elukeskkond ei ole enam, ütleme nii, et elamisväärne. Et tõepoolest neid loomi seal nii-öelda aidatakse. See on väga tänuväärne, mis selles suhtes tehakse, aga see on vale koht, kus neid loomi aidata. Koerte omanik on siis välja reklaaminud, et justkui oleks tegu varjupaigaga, kuid varjupaika juriidiliselt seal ei ole. MTÜ asutaja Tatjana Slonova sõnul kuuluvad aga kõik koerad temale. Mittetulundusühing Happy Family kanti registrisse märtsis 2021. Kodulehel on kirjas, et MTÜ sooviks on aidata inimese vastutustundetuse tõttu tänavale sattunud koertele uus kodu leida. No, minu личные собаки, все собаки оформлены на меня, зарегистрированы официально, это мои личные собаки, конечно, я им ищу дом. У нас сложно дружить с соседями, у нас такая улица своеобразная, тут, по-моему, никто ни с кем не дружит. Но у нас вот есть соседка, которая на меня уже много лет пишет жалобы, 19 лет уже пишет. Põllumajandus- ja toiduamet on alustanud haldus- ja riikliku järelvalve menetlust mitme isiku suhtes, kes Happy Family MTÜ-d eest veavad. Lõplikku otsust ei ole amet aga täna veel langetanud. Seal toimub tegevus, toimub koertega äritsemine, aga kuhu maani me selle protsessiga jõuame ja kas lõpuks otsustab selle, mis seal õigesti valesti tehti kohus, et seda ma ei oska täna veel öelda. On ainult üks lahendus. Tegelikult need koerad tuleks ära viia kõik ja see asi lõpetada. See ei ole õige koht, kus aidata loomi. Mitte keegi ei ole selle vastu, et loomi aidata. Palun aidake. Noh, ma aitaks ka, kui ma saaks. Aga igale asjale on oma koht. Tallinna
Tallinna õpilaste muusikakonkurss Tallinna Talent 2024 on jõudnud teise vooruni. Selles astuvad noored muusikud laval üles elavas ettekandes. Esinemisi saab nautida 23. ja 24. märtsil Tallinna muusika- ja paletikoolis Muba ning 24. märtsil Mustpeade majas. Kontsertid on tasuta. Muusikakonkurss Tallinna Talent on suunatud Tallinna üldharidus- ja huvikoolide õpilastele vanuses 7-19 aastat. Konkurss toimub solistidele ja ansamblitele kahes kategoorias: vokaalmuusika ja instrumentaalmuusika. Mõlemas saab valida klassikalise, levi- ja rahvamuusika ning improvisatsiooni vahel. Konkursi algates ja selle patrooniks on linnapea Mihail Kõlvart. Käesoleva nädala vältel saavad Tallinna elanikud taas jäätmejaamadesse suurjäätmeid tasuta ära anda. Korraga võetakse ühelt elanikult tasuta vastu kuni 3 kuupmeetrit suurjäätmeid, ehk kogus peab mahtuma ühe sõiduauto järelhaagisesse. Isiku tuvastuseks tuleb kaasa võtta ID-kaart või juhiluba. Suurjäätmete alla kuuluvad mööbliesemed ja nende osad, vaibad ja muud põrandakatted, madratsid, kardinad ja kardinapuud, suured lillepotid, riidenagid, peeglid, spordivahendid, jalgrattad, katkised suusad ja kelgud ja lapsevankrid. Igal aastal hakkavad kevade tulekul kajakad katustele pesa rajama. Praegu on ühistutel ja majaomanikel viimane aeg oma lamekatused üle vaadata ning sinna kogunenud oksad ja muu pesa tegemiseks sobib materjal ära visata. Kui seda ülepäeviti 3-4 korda teha, siis kolivad kajakad mujale. Kui aga linnud on juba pesitsema hakanud, ehk kui pesades on munad, siis kaitseb linde looduskaitseseadus. Natuke veel ja ongi käes pööripäev, mille algab kaua oodatud kevad. Kodulinna maja on seda tähtsat päeva tähistanud juba aastakümneid, pakkudes linnarahvale erinevat programmi. Ka sel aastal on kavas üritusi, mis kindlasti meelitavad kaasa lööma. Kõigepealt tuleb kolmapäeva hommikul vara üles tõusta, sest astronoomiline kevad saabub sel aastal kell 3.07. Täpselt 2 tundi hiljem, 5.07, toimub aga Tallinnas Musumäel juba pika traditsiooniga kevade vastuvõtt. Selle ettevõtmise taga on kodulinnamaja eestvedaja Tiina Mägi. On kindlad sõbrad, kelledega me oleme tõotanud, et kuni me elame, me teeme. Need on see, et me Musumäel alati kohtume Tallinna Tehnikaülikooli akadeemilise meeskooli segakoriga noorus ja karjase pasuna puhumisega tähistame kevadet. Et olete ükskõik, mis kell tuleb, olete kõik seal Musumäel? Alati. Ühes kevade saabumise tähistamises Musumäel on saanud aga kevade esimese päeva pühitsemine üle terve linna. Ka sel aastal, nagu moto ütleb, käib kodulinna maja koos heade sõpradega mööda linna. Näiteks minnakse Urmas Laansooga kevademärke otsima botaanikaaeda ning piiskopiaias Toompeal saadetakse koos tuletantsijatega looja esimene kevadpäike. See äng, mis meil on meie kliimavöötmest selle pimeda ajaga, on nii sügav ja nii tohutult vastik, et see on esimene võimalus kuidagi olla optimistlik ja vaadata kuidagi sundida ennast olema elutahteline. Päev kulmineerub kell 20.07 Hopneri maja hoovis, kus luuletusi ja tekste loeb Veronika Kivisilla. Kevade algus ürituste kohta saab rohkem infot Kodulinna maja Facebooki lehelt. Kevad toob keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi juba ka soojemad ilmad. Kolmapäeval lubatakse lausa 7 graadi sooja. Vaatame, kas see soe ka Tallinnasse jõuab. Kolmapäeval on pilves ja hetkeks ka vähese pilvisusega ilm. Puhub peamiselt edela tuul 1-3 meetrit sekundis, õhusooja on 0-3 graadi. Neljapäeval on pilves vähese vihmaga ilm, öösel sajab küll vihma asemel lund. Tuul puhub hommikul lõunast, aga pöördub siis edelasse, puhudes 2-4 meetrit sekundis. Soojakraade on 1-4. Reedel on pilves ilm, õhtupoole hakkab lörtsi sadama. Tuul puhub peamiselt edelast 4-8 meetrit sekundis ja soojakraadid jäävad 1-3 kraadi vahele. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i linnameediakanalis. Kohtumiseni!